Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ruac liŋ, ruac bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac kɛ kui̱ wec Gambela. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ bia go̱r ɔ ji̱n bi subscribe, kä bia go̱r ɔ ji̱n bä bi nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ɛmɛ, ɛ lɛr ɛmɛ bia liŋ ruac kɛ kui̱ ri kɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela pan, kɛ jɛ kɛ thia̱a̱ŋ a jɛ ruac ɛ dan bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ruac ɛ cia liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ dee mecni ti ca gua̱c gua̱a̱th ɛn thiek kɛ ber ber sɛp, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ wee rɛy wec kɛ Itaŋ, ɛ thuɔ̱k. Ɛ mi ci tuɔɔk ala thuɔ̱k duundɛ ɣöö ɛ kumɛ kɛnɛ naath, tin kɔn, tin kɛn ni bi Nuɛri bi nak piny kä jɛn ber ber sɛp, ci kɛn naath tɔ cu kɛ kumɛ cu kɛn cu ben duany piny. Gua̱a̱th dan cikɛ tɔɔc thi̱n kɛ ɣöö ca wä kumɛ gäŋä kɛ ɣöö thil riɛk mi dee ben rɛy wec kä Gambela. Cikɛ dey ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱l, kɛ mun maat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ ci naath bä cikɛ dual ni tin kɔn ci ruac ɛmɔ kiɛ ci jo̱o̱thkiɛn ci kɛn liŋ kɛ kɔr gua̱a̱th dan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn mɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela pan kɛ jɛ kɛ thia̱a̱ŋ, kɛ kui̱ riɛk kɛ mɛn dan ɛn cia liŋ. Kɛ jɛn kɔr ca̱ŋ ɛmɛ thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk, ɛ jɛn ɣöö naath tin te rɛy wec kä Gambela kɛ ci lɛ jal ɛ kath kath kɛ ɣöö piny ŋotdɛ thiɛkɛ. Ɛn kumɛ jaathin gaŋ wec ɛ jɛn lɛr ɛn dee yɛn ɛ liŋ kɛ kui̱ Gambela, kɛ kui̱ kä ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuan la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Go̱rɛ jɛ bi nar in lɛr lɛr kɛ ɣöö yiëë naath, yiëë mi gɔaa ci yiëë mi jiääk kɛnɛ tin kɔn ti la Nuɛr tin rɛy wec kä Gambela. Dee kɛ naath in kɔn la jäl, tin wä kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ tin la loth jäl wä kɛn gua̱thni ti go̱o̱l kɔ̱kiɛn ci ka Addis Ababa ki wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn, dee kɛn wä kɛɛl kɛ kumɛ kɛ ɣöö dee kɛn cua ko̱t ɛ thil riɛk mi dee raan ɛ lɛ jek. Kɛ ɣöö run la riɛk la wi̱i̱ a tuɔɔk, kä bɛ thil duɔ̱ɔ̱m ba jɛ wä lat kɛ jɛ. La ja go̱o̱rɛ ba kumɛ ba jɛ la lär mi tëëk mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t jɛn ɣöö gaŋ rɔ̱dun kɛ ɣöö thil riɛk mi bi tuɔɔk ɛ yɛ. Kumɛ ɛ jɛn gaŋ naath rɛy wec kä Gambela. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.